بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, масбукъасул, ай жамагӀат гьабун какде кватӀун вачӀарав чиясул хӀакъалъулъ бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гьев кватӀун вачӀарав чи жив машгъуллъананани, гьев кватӀун вачӀарав чи щивалиги нехеца цебесеб дарсида баян гьабуна, дов жив машгъуллъананани, сунатал жалазда агӀузу бахъизе лъугьана гъов, цинги важагьту цӀализе лъугьана, яги гъов щибниги жоялда машгъуллъичӀонани, вуцӀцӀун чӀана гъов цо заманаялъ, жинца как бухьун хадубги, гьединго жинца алхӀам цӀалилалда цебеги, яги имамас алхӀамалда хадуб цӀалулеб сураялъухъ гӀенеккун чӀана гъов. Гьеб мехалъ гъос цӀалилин абун нехеца цӀалана тӀадаб бугила гъосда цӀализе алхӀамалдасан имамас рукугӀ гьабун хадусан, гъоб жинца цӀаларал сунатал жалазул хӀарфалъул рахъалъан, гъол сунатал жалазул къадар, гъодагӀансеб къадар хӀарфалъул рахъалъан жинца цӀалилин абун, яги жив вуцӀцӀун чӀун ватани, гъодагӀансеб замана алхӀам гъосда цӀализе тӀадаб бугин абун нехеца цӀалана. Щегорехи, дос, ай кватӀун вачӀарав чияс, жинца кӀарчанхъи гьабиялъе гӀоло, бечча-бехъан тей гьабиялъе гӀоло, жив вуссиналдалъун фаризаяб, ай тӀадаб жоги тун, сунатал жал гьариялде, досда тӀадаб букӀанила жинца алхӀам цӀализе сунатал жал цӀаличӀогун, гъов цинги лъугьанила алхӀам цӀалиги тун, цин сунатал жал цӀализе. Эхие гӀоло гъос гъол жинца цӀаларал сунатал жалазул гӀансеб къадар хӀарфазул рахъалъан алхӀам цӀализе тӀадаб бугин абун нехеца цӀалана дов кватӀун вачӀарав чиясда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وعذر من تخلف لسنة كبطء القراءة على ما قاله الشيخان كالبغوي. Гъодинан кватӀун вачӀарав чиясе гӀузру букӀунела жив нахъе ккарав сунатал жалазда жив машгъуллъиялъе гӀоло, гъолъул къадар хӀарфазул рахъалъан нехеца абурабхъи цӀализе тӀадаб бугин абун гъосда алхӀамалдасан, гьелъие гӀоло жив нахъе ккарав кватӀун вачӀарав чиясе гӀузру букӀунела гъоб алхӀам цӀали жиндир хӀинцав чиясда рехьун. Досие гӀузру букӀунеб гӀадинан гьав кватӀун вачӀарав чиясеги гӀузру букӀунела лъабго халатаб рукнуялъ жив нахъе ккезе чӀезе, жинца гъоб алхӀам цӀали тӀобазабизе букӀине. Гьединан гӀузру букӀунин абунила ал-Имаму Нававиясги, гьединго нехер мазгьабалъул чӀахӀиял гӀалимзабасан жив рукӀунев РафигӀиясги, Багъави абулев гӀалимчияс абураб гӀадинан, ай, гъодинан кватӀун вачӀарав чи жив машгъуллъананани сунатал жал цӀалиялда, гъосда тӀадаб бугин абун, жинца алхӀам цӀализе гъол сунатал жалазул къадар хӀарфазул рахъалъан, гъосие гӀузруги букӀунин абун, жив нахъа ккезе лъабго халатаб рукнуялдалъун. Гьединан абунила Багъави абулев гӀалимчиясги, гьединго РафигӀиясги, гьединго ал-Имаму Нававиясги. لوجوب التخلف فيتخلف ويدرك الركعة ما لم يسبق بأكثر من ثلاثة أركان. Ще досие гӀузру букӀунебин абунанани, дов кватӀун вачӀарав чиясе жив сунатал жалазда машгъуллъарав, алхӀам цӀализеги жинда тӀалъараб гъо сунатал жалазул къадаралъ. Щегорехи, гъосда тӀадаб букӀиналъе гӀолойила жив нахъа ккезе чӀезе. Цинги гъов нахъа ккезе чӀелин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъодинан лъабго халатаб рукнуялъ живги нахъе регӀулела гъоб ракагӀаталде, жиндаса имам лъабго халатаб рукнуялдаса цӀикӀкӀун цеве ккечӀевгӀан заманаялъ. Гъосие гӀузру бугела жив лъабго халатаб рукнуялъ нахъе ккезе чӀезе, жинца гъоб алхӀам цӀалулегӀан заманаялъ. خلافا لما اعتمده جمع محققون من كونه غير معذور لتقصيره بالعدول المذكور، وجزم به شيخنا في شرح المنهاج وفتاويه. Амма жодоца цо масъала чӀезабулел далилаздалъун, доказательствабаздалъун, гьел гӀалимзабазул жамагӀаталъ мугъчӀвай гьабулеб жоялъул гӀаксалдейила, гьез абулеб буго, дов кватӀун вачӀарав чи, жив сунатал жалазда машгъуллъарав, гъосда тӀадаб бугин абураб нехеца гъол сунатал жалазул къадаралъ алхӀамалдасан цӀализе, гъосие гӀузру букӀунарин абулеб буго жодоца далилаздалъун цо масъала чӀезабулел гӀалимзабазул жамагӀаталъ. Щегорехьейила, гъос кӀарчанхьи гьабиялъе гӀолойила жив нехеца рехсараб куцалда вуссиналдалъун, ай, фаризаяб жоги тун, сунатаб жоялде жив вуссиналдалъун гъос кӀарчанхьи гьабиялъе гӀоло гъосие гӀузру букӀунарила жив лъабго халатаб рукнуялдалъун нахъе ккезе имамасдаса. Гьединан гӀузру букӀунарин абун чӀван къотӀанила, нехер шайихасин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас чӀван къотӀанила, жиндир тӀехь ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абураб тӀехьал тӀад гьабураб ТухӀфатул МухӀтажинда абулеб, гьениб жаниб Зайнуддинил мугӀалимасги чӀван къотӀанила гъос кӀарчанхьи гьабиялъе гӀоло, гъо кватӀун вачӀарав чиясе гӀузру букӀунарин абун, жив лъабго халатаб рукнуялдалъун нахъе ккезе. Гьединго гьев Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жинца кьурал хӀукмабаздаги гьединан чӀван къотӀанила. ثم قال: من عبر بعذره فعبارته مؤولة. Цинги абунила дов Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жиндирго тӀехь, доб ал-Имаму Нававиясул Мингьаж абураб тӀехьал тӀад гьабураб шархӀалда, жинца абурав гӀалимчийила, гъов кватӀун вачӀарав чиясе гӀузру букӀунин абун гъодинан жив нахъа ккезе, гьесул гьединан абураб рагӀиялъе таъвил гьабулела, ай, гъолъие баян кьолела гъосул гӀузру бугин абураб жоялдалъун гъов гӀалимчиясул мурад бугин абун, гъосие нахъа ккезе чӀезе карагьатабги гьечӀин абун, гьединго гъосул какги батӀуллъуларин абун, кӀиго рукнуялдаса дагь жив нахъе ккезе чӀананани, гьединан баян кьолела гъодинан гӀузру бугин абурав гӀалимчияс абунанани, гӀузру бугин абун, гъоло гъос абураб гӀузру бугин абураб жоялъе гьединан баян кьолела. Гъосие нахъа ккезе карагьатаб гьечӀин абун, гьединго гъосул какги батӀуллъуларин абун, кӀиго рукнулдаса дагь жив нахъа ккезе чӀананани. وعليه إنه إن لم يدرك الإمام في الركوع فاتته الركعة. Гьелда банила, ай, нехеца гьабсагӀат цӀалараб цо масъала далилалдалъун жодоца чӀезабулел гӀалимзабазул жамагӀаталъ мугъчӀвай гьабулеб жоги, гьединго Зайнуддинил мугӀалимас абураб жоги, гьеле гьелда бан, гъов кватӀун вачӀарав чи жив имамасда нахъе регӀичӀонанани рукугӀалда, жинца гъоб алхӀам тӀобазабулаго тӀадаб хида букӀунеб гъосда, гъов кватӀун вачӀарав чиясда жинца цӀаларал суннатал жалазул хӀарфазул рахъалъан жинца гъов алхӀам цӀализе тӀадаб хида букӀунеб. Гьанже гъов имамасда нахъа регӀичӀонанани рукугӀалъулъ, рукугӀалда имамасда гъов нахъа регӀичӀонанани, гъосухъа ракагӀат борчӀулела гьагъаб нехеца абураб гӀалимзабазул цо жамагӀатаз абураб жоялда рекъонги, гьединго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абураб жоялда рекъонги, гъосухъа ракагӀат борчӀулела. ولا يركع لأنه لا يحسب له بل يتابعه في هويه للسجود وإلا بطلت صلاته إن علم وتعمد. Гъов кватӀун вачӀарав чияс рукугӀ гьабиларила, ай, жинца жинда тӀадаб къадар гъос цӀалараб суннаталъул гъол гӀансеб къадар гъос алхӀамалдасан цӀализе тӀадаб хида букӀунеб, гъос гъоб алхӀамалъул тӀадаб къадар цӀалараб мехалъ, имамас рукугӀалдаса бетӀер борхун хадусан, цинги гъов рукугӀалде инарила. Щегорехи, гъосие гъоб рукугӀ рикӀкӀунареб букӀиналъе гӀоло, гьелехьул гӀаксалда гъов имамасда нахъвихьинила имам суждаялде къулулеб мехалъ. Мисалалъе босун, дун вуго кватӀун вачӀарав чи. Дун цинги суннатал жал цӀалиялде вуссана алхӀам цӀалилалде цеве. Цинги имамас рукугӀ гьабун хадусан нехеца абуна, дида тӀадаб бугин абун гъоб дица цӀалараб суннатал жалазул къадаралъ алхӀам дица цӀализе. Гьанже гъодинан алхӀам дица цӀалараб мехалъ, Имамас рукугӀалдаса эхеде бетӀер борхана. Гьебмехалъ дун инарила гъов цо масъала жодоца чӀезабулеб гӀалимзабазул жамагӀаталъ абураб жоялда рекъон. Дица рукугӀ гьабиларила щегорехи, дир гъоб рукугӀ рикӀкӀунареб букӀиналъе гӀоло дун, гьелъул гӀаксалда имамасда нахъвихьинила имам суждаялде къулулев мехалъ. Имам суждаялъе къулиялъулъ дун гъосда гъов суждаялде къулиялда нахъвихьинила. Гьединан гьабичӀонананила, ай дун гъов имамасда суждаялде къулулеб мехалъ гъосда нахъвихьинчӀонанани, гъосда нахъвихьинчӀогун дица рукугӀ гьабунанани дун кватӀун вачӀарав чияс, гъодинан дица алхӀамги цӀалулагун дир рукугӀ щвечӀелъи имамгун цадахъ, дун гъосда нахъвихьун гьечӀо. НахъвихьинчӀогун дица рукугӀ гьабунанани, дир как батӀуллъулила бокьун хьан дица гъоб гъодинан гьабунанани. ثم قال: والذي يتجه أنه يتخلف لقراءة ما لزمه حتى يريد الإمام الهوي للسجود. Цинги Зайнуддинил мугӀалимас абунила, ай жиндир тӀехьалда жаниб ФатхӀул Жавад абулеб, гьениб жаниб Зайнуддинил мугӀалимас абунила гьедина гьеб жо бугин абун жиб бергьинабулеб, дов кватӀун вачӀарав чи жив нахъа ккезе чӀелила, жинца жинда тӀадаб жо алхӀамалдасан цӀалиялъе гӀоло, имамасе гъов суждаялде къулизе бокьизегӀан гъов нахъа ккезе чӀелила, гъосда тӀадаб хьидал бугеб жинца цӀалараб суннатал жалазул къадаралъ алхӀам цӀализе. Гьеле гьеб жо жинца тӀобазабизехъе гӀоло алхӀамалдасан гъов нахъа ккезе чӀелила имамасе суждаялде къулизе бокьизегӀан. فإن كمل وافقه فيه ولا يركع وإلا بطلت صلاته إن علم وتعمد وإلا فارقه بالنية. Цингийила, гъов кватӀун вачӀарав чияс жинда тӀадаб алхӀамалдасан гъоб тӀобазабунани гъос, ай жинца цӀалараб суннаталъул къадар гъос алхӀамалъул тӀобазабунанани, гъос, ай кватӀун вачӀарав чияс имамасдехун рекъен хьабилила гъов суждаялде къулиялъулъ. Гъос рукугӀги гьабиларила щегорехи гъосул рукугӀ рикӀкӀунареб букӀиналъе гӀоло. Гьединан гъос гьабичӀонанийила, ай рукугӀ гьабунанани гъос, бокьун хьан, имамасда нахъе вихьинчӀогун суждаялде къулиялъулъ бокьун хьан гъос рукугӀ гьабунанин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гъосул как батӀуллъулела. Гьединан гьечӀонанийила, ай гъос жинда тӀадаб жо алхӀамалдасан цӀалун камил гьабичӀонани, имам суждаялде къулилалда цебе имамасдаса ватӀалъизе абун гъос ният гьабилила ракӀалдалъун. Щай гъосул гъоб алхӀамалдасан жинца цӀализе тӀадаб жо тӀобалеб гьечӀебхидал, гъо кватӀун вачӀарав чияс жинца гъоб алхӀамалдасан жинда тӀадаб жо тӀобазабиялъе гӀоло имамасдаса ватӀалъизе абун ракӀалдалъун ният гьабилила, имам суждаялде къулилалда цеве жинца гъоб жинда тӀадаб жо алхӀамалдасан тӀобазабун гьечӀонанани. Гьединан гӀалимзабазул разногласия бугила гьеб масъалалда жаниб, ай кватӀун вачӀарав чиясул хӀакъалъулъ. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.